Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpatti paṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တရေရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpatti paṭivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutina upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသောတိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည်အထွန်းကားဆုံးနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားဆုံးနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကိုဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝဠာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မန်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကဿပမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် ဂါထာလျှင် အဖိုး 1 သိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနာရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပါးကုန်အံ့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Dakkhinaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbe devā samādiṭṭhā sabbe kuppeṭṭhā gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyyo. Sirati ve rājadaṭṭhā tussiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti. Santo have sabbe pavedayanti nabhañca dūre paṭhavī ca dūre pāraṃ samuddassa darāhu dūre. Tato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Dakkhinaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbe devā samādiṭṭhā sabbe kuppeṭṭhā gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyyo. Sirati ve rājadaṭṭhā tussiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti Patiṃsa tamonāsaraṃ upeti santo havetabbi paveṭṭhanti. Nabhaṃsa dūre paṭhaviṃsa dūre pāraṃ samuddassa dharāhu dūre taro have dūrataraṃ varanti. Satiṃsa dhammaṃ assatiṃsa rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလဟာကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြား၊ ဗြဟ္မာ၊ အသုရာ၊ ယမ၊ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မာ၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်။ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantareva bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā tamagā sāsane ratā pamādarahitā hontu, ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasānisaṃ dasesu sadevakasotthānaṃ nādhigacchanti yathādasesaṃ maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya āsabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ juvemaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Buddhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Dvāmatiṃsa pāramiyo, pañcamābhiṭhāsake lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavatanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā, catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā, na te bhavaṃ thānamadhiganti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadhāya tayassutāmā, jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi, yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto, chassāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato arakkhā neva dassenti bhesanaṃ, yamhisevānuyuñjanto rattindivaṃ appaṭiṭṭhito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññāneyyamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāpettaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbuttamodayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirasaṃvāyamantā pi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsa mā kappī moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vuttasādiyaṃ, yā tā tejena dāvaggi mahāsattaṃ vuvajjeyya. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissāṃso seyyanuddayā, tena tissena kāmissakiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamossāya tissakiriyamakāsahaṃ, santi pakkhā aparaṇā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī vuttaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, parittammāhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbūpaddavā jālamhā rakkhasō rātisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammubbulo hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace māratta devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihetthāpi no vihettha. Taṃ kissa hetu? Saggo hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Etha bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ pubbe vā samaṇaṃ vā lomahaṃso vā so viheyyasati. Taṃ kissa hetu? Tattha hito hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tuhmākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Dasekaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi ca nisarā kepi ca kāyehi parissannaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā ṭhā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesmiññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhārasahi nāyakā, bāṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, rogā rogā vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇṇātiyā suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nissena dānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca dhāreti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattā tame ca bhujaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā mutto gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ, osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābhujaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ye atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Ye atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Ye atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Bhismā va sīlapakkaro, so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho va sīlapakkaro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo va sīlapakkaro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho va sīlapakkaro, so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo va sīlapakkaro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo va sīlapakkaro, so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata, so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo va sīlapakkaro, so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ကွန်ချာဆိုတာ ဂုဏ်တော်တွေကို ကွန်ချာ ရက်သခဲဆို အပြန်အလှန် စီစဉ်ထားတာ ရှေးဆရာတော်ကြီးတို့အနေ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ဘယ်ခါကစပြီးတော့ ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ ဝန်သာနုခေတ်တွင်းက နာမည်ကျော်ကြားသော ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး၊ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး ငယ်ရွယ်စဉ် စာသင်သားဘဝတုန်းက သူ့ရဲ့ရှေးအဆက်ဆက် ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံက ရခဲ့သောနည်းဖြစ်တယ်။ သူဆွမ်းခံနေသော ဆွမ်းလောင်းနေတဲ့ ဒကာမကြီးက စကားစပ်မိလို့ မောင်မဇင်းရယ်၊ ဈေးရောင်းရတာလည်း မကောင်းဘူး၊ ရောင်းရချရတာလည်း မကောင်းပါဘူး၊ ဈေးရောင်းကောင်းတဲ့နည်းလေးများရှိရင် ပေးခဲ့စမ်းပါလို့ တောင်းတော့ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ ဦးဇင်းက ဒကာမကြီး၊ နည်းတော့ရှိတယ်၊ ဒကာမကြီး ရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့။ အော်မလေး၊ နည်းတော့ပေးစမ်းပါဗျာ၊ တပည့်တော်မှ ဈေးရောင်းမကောင်းတော့ အလကားထိုင်နေရတာ အပျင်းတောင်ပြေသေး၊ ရေးပေးစမ်းပါ၊ တပည့်တော် အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်။ ဒါနဲ့ ဦးဇင်းက ဗလာစာအုပ်ယူပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာ။ အဲ့ဒါရေးပေးရင် ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို သူကဖတ်တာ။ ဖတ်ရင်းဖတ်ရင်းနဲ့နေပြီးတော့ တနေ့တခြား သိသိသာသာ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်တဲ့။ ရောင်းတာတော့ ပစ္စည်းကတော့ မထူးပါဘူး။ ဒီဂါထာရွတ်တာပဲ သူထူးတယ်။ နောက်တော့ ဒကာမကြီး ဈေးရောင်းလို့ကောင်းပြီလားလို့။ မလေး၊ ကောင်းချာ မောင်ဇင်းရဲ့၊ ကျေးဇူးတင်လိုက်တာ။ ဒါနဲ့ တဖြည်းဖြည်း တနေ့တခြားနဲ့ သူ့ဆိုင်က ဟိုပစ္စည်းဒီပစ္စည်းတွေ ထည့်ထည့်ထည့်တယ် ရောင်းတာ။ သူရောင်းတဲ့ဆိုင်က ပစ္စည်းထူးထူးခြားခြားမဟုတ်ဘူး၊ စားကုန်သောက်ကုန်၊ ငရုတ်ကြက်သွန်လည်းပါတယ်၊ ဆီဆန်ဆားပါတယ်၊ သူတတ်နိုင်သမျှရောင်းတာ။ စားကုန်သောက်ကုန်ဆိုတာက ဘယ်အရာမျိုးမဆို မရောင်းရတယ်လို့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါရောင်းရင်းမှ တဖြည်းဖြည်းနဲ့နေပဲ ကြီးပွားလာလို့ သူ့ရဲ့ဆွေတွေမျိုးတွေက အမရပူရမြို့ တောင်သမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်။ ဆွေမျိုးတွေက လာလာငွေချေးတော့ သူကလည်း ပိုသားလေးတွေ ချေးငှားတယ်။ ချေးငှားပြီးတော့ တခါတရံယူသွားတဲ့ငွေက တော်တော်ကြာသည့်တိုင် မပေးတော့ သူက လိုက်တောင်းရတာ။ တနေ့သောအခါ အမရပူရမြို့တစ်ဖက် တောင်သမန်ဘက်က ဆွေမျိုးများထံက ငွေကြွေးတောင်းပြီးတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ ပြန်လာခဲ့တော့ ထိုစဉ်ကငွေက ဒင်္ဂါးကြီးတွေ၊ ဒင်္ဂါးကြီးတွေကို အဝတ်နဲ့ထုပ်ပြီးတော့ ခေါင်းပေါ်ရွက်ပြန်လာတယ်။ အစောင့်သမားတွေ ရဲထုပ်ကြီးတွေက ဒီနေ့တော့ ဟိုအဒေါ်ကြီး သူတို့ကခေါ်တော့ ဒီအဒေါ်ကြီးက ဈေးရောင်းနေတဲ့ လူချမ်းသာမကြီး၊ သူအပြန် ငွေထုပ်ကြီးနဲ့ပြန်လာမှာ။ ဒီက ဗားကရာတိုက်နားက၊ ဗားကရာတိုက်ဆိုတာက ရှေးက သာသနာပိုင် ဗားကရာဆရာတော်ကြီး သတင်းသုံးသွားသောတိုက်ကြီးက နောက်ပိုင်းကျတော့ တိုက်ကြီးပဲ အခွန်ပဲကျန်တော့ လူမရှိတော့ဘူး။ အတွင်းထဲက ကျောင်းမရှိဘူး။ ဘေးက ဝန်းတရံကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီနားမှာ ဆောက်ခြုံတွေရှိတယ်။ မုန်းနံပင်တွေရှိတယ်၊ တောထနေတယ်၊ လူမရှိဘူး။ အဲ့ဒီနားကနေ ဆီဆောင်လို့ရှိရင် စေတီတော်ကြီး ညနေမိုးချုပ်မှာ ဆီလုရအောင်ဆိုတာ အကြံနဲ့ စောင့်နေကြတာ။ တော်ကြီးက သူတယောက်တည်းပဲ ငွေထုပ်ကြီးရွက်ပြီးတော့ ပြန်လာတာ။ သူက ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာ သွားရင်းလာရင်းလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ ထိုင်နေလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ သွားရင်းလာရင်း To bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vadatu bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi, paṭhamo sirapākāro to bhagavā ရွတ်နေတာ။ သူက ပါးစပ်အလကားမနေဘူး။ ဒီဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာ ရွတ်နေရခြင်းသည် သူက အဖော်ကဲ့သို့ ပျော်နေတယ်။ သွားရင်းရွတ်လာတော့ အသောက်သမားကြီးတွေက အဒေါ်ကြီးလာတဲ့အခါ ငွေထုပ်ကြီးဆီလုမယ်လို့ ကြံစည်ပြီးတော့ ခပ်လှမ်းလှမ်းက မုန်းနံခြုံကြီးတွေကြားထဲက စောင့်ပြီးတော့ ကြည့်နေကြတော့ သူတို့က ရွံ့သွားတယ်။ အဒေါ်ကြီးတယောက်တည်း မဟုတ်တော့ဘူး။ သူ့နောက်ကလည်း သေနတ်ထမ်းလာတဲ့ ပုလိပ်တယောက်၊ ရှေ့ကလည်း ပုလိပ်တယောက်၊ အမဲ မသွားအောင်လုပ်နဲ့၊ သွားအောင်လုပ်နဲ့၊ အပစ်ခံရလိမ့်မယ်။ ဒီမိန်းမကြီးက မညံ့ဘူး၊ သူက ပုလိပ်တွေကို ခေါ်လာခဲ့တာကွ။ တို့က စောင့်နေမှန်းသိလို့နေမှာဆိုပြီးတော့ သူတို့ ပုန်းပြီးတော့ နေကြတယ်။ ဒါ အဒေါ်ကြီး အဲ့ဒီနေရာလည်း လွတ်တော့သွားတယ်။ သူ ဘယ်သူမှ ဖမ်းလို့မရလိုက်ဘူး။ အမှန်က ထိုအဒေါ်ကြီးက ဘယ်သူမှ အဖော်မပါဘူး၊ သူတယောက်တည်း လာခဲ့တာ။ အဲ့ဒါ ရန်သူကတော့ အစောင့်အရှောက်တွေ မြင်ရတယ်။ သူ့ဖာသူတော့ အစောင့်မပါဘူး။ သူ့အစောင့်က ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာ ရွတ်ခဲ့တာ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ တခါက အရာရှိကြီးတယောက်နဲ့ တွေ့ခဲ့တယ်။ မိုးကုတ်မှာ တောဖိုသူပုန်တွေက ဖမ်းခံရတယ်၊ လူလေးယောက်။ ဖမ်းခံရတဲ့ သူလည်း တယောက်ပါသွားတယ်။ တပည့်သုံးယောက်က တနေရာ ဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့ သူ့တော့ တစ်ခုသောသစ်ပင်ကြီးမှာ ချည်ထားတယ်။ ချည်ထားပြီးတော့ ငါတော့ ပစ်သတ်တော့မှာထင်တယ်၊ ငါ့အလှည့်၊ ဟိုလူသုံးယောက်တော့ ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူး၊ ငါ့အလှည့်လာတော့မှာပဲလို့။ သူကလည်း ကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ သူတတ်သမျှ မှတ်သမျှ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာပဲ ရွတ်ပြီးတော့နေတယ်။ သူ့အလှည့်မကျနိုင်သေးဘူး။ ဟိုလူတွေ ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲ မသိဘူး။ သေနတ်သံတော့ မကြားသေးဘူး။ သူပုန်က သူ့ကို ဘယ်လိုစီရင်မလဲလို့ ဒါပဲ ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာပြီးတော့ ရွတ်နေတယ်။ မကြာခင် ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူက သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ လာတယ်။ သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ သွားသွားသွား၊ မင်းသွားတော့ဆိုတော့ သူချည်ထားတဲ့ကြိုးကြီး ချည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်။ ဖြည်ပြီးတော့ လွှတ်လိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါ သူ့ရဲ့လက်တွေ့ပဲ။ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာက အန္တရာယ်လည်းလွတ်တယ်၊ ဘေးလည်းကင်းတယ်။ ခိုးဆေးဓားပြဘေးမှလည်း လွတ်တယ်။ ရောင်းမကောင်းတာလည်း ဈေးရောင်းမကောင်းတဲ့လူလည်း ဈေးရောင်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဒါ မှတ်ထားကြ။ ဈေးရောင်းမကောင်းဘူးလို့ ညည်းတဲ့လူတွေ အဲ့ဒါသာရွတ်နေ၊ ရောင်းကောင်းလိုက်ပါမယ်။ ရောင်းချင်တဲ့ပစ္စည်းရောင်း။ ဆန်သည်ကလည်း ဆန်ရောင်းကောင်းမှာပဲ၊ ဆီသည်ကလည်း ဆီရောင်းကောင်းမှာပဲ။ ဘာရောင်းရောင်း၊ ဂုဏ်တော်ဂုဏ်ရှာသာ ဇုံကိုင်ရွတ်နေကြ။ မှတ်ထား၊ အဲ့ဒါ ဈေးရောင်းကောင်းနည်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနည်းက ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ အကာအကွယ်လည်းဖြစ်တယ်။ ဈေးလည်းရောင်းတယ်။ အဲ့ဒါက ရှေးကကြားခဲ့တဲ့ ဟိုးဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး အမိန့်ရှိသွားတဲ့နည်းပဲနော်။ ဒါ မှတ်ထားကြ။ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရောပြီးပြီ။ စိတ်ရှင်းရှင်းနေကြ။ ဒီပရိတ်ရည်အိုးတွေ၊ ပရိတ်ရည်ဘူးတွေ၊ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ထားတဲ့အခါ လူထိုင်တဲ့ထိုင်ခုံအောက် မထားရဘူး။ လူအိပ်တဲ့ကုတင်အောက် မထားရဘူး။ မသန့်ပြန့်တဲ့နေရာ မထားရဘူး။ သူတို့ကို သန့်ပြန့်သောနေရာ ထားရမယ်။ စားပွဲပေါ်၊ ဗီဒိုပေါ်၊ ဘုရားစင်ပေါ်၊ ဒီလိုနေရာ ထားရတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်အိုး၊ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေပေါ် မသန့်ပြန့်တဲ့အဝတ်တွေလည်း တင်မထားရဘူး။ ပရိတ်ရည်ကို သုံးနိုင်တယ်။ မျက်စိနာ၊ ဘာကြောင့်နာလဲ။ မျက်စိနာဖြစ်တယ်။ မျက်စဉ်းခတ် ကောင်းသွားတယ်။ နားအူနားကိုက်၊ နားပီယို၊ နားလေထွက်၊ အဲ့ဒါတွေ ဝါဂွမ်းနဲ့ ဆွတ်ဆွတ်ပြီးတော့ နားကြပ်ကြပ်ပေးပါတဲ့။ တချို့ ကြားနေတဲ့နားတွေကျတော့ ခပ်ကြာကြာလေး ဇွဲရှိရှိနဲ့ ကြပ်ပေးရမယ်။ ကြီးလာတယ်တဲ့။ လေးပြီးသားလူတွေ ပြန်ကြားတယ်လို့ဆိုတယ်။ နှာခေါင်းသွေးယိုသွေးလျှံ၊ ဖွတ်ဆိုအိုနာ၊ နှာခေါင်းပိတ်တဲ့ရောဂါတွေ ဝါဂွမ်းနဲ့ဆွတ်ပြီးတော့ ရှူရှူပေး၊ အဲ့ဒါ ကောင်းသွားတယ်။ ကိုယ်ပေါ်ဖြစ်တဲ့အဖုအပိတ် အကြိတ်အခဲကြီးတွေ တချို့ ဘုန်းကြီးလာလာပြကြတယ်။ အပြင်ကင်ဆာရောဂါဖြစ်တယ်။ သစ်ပင်ပွတ်တက်နေသလိုဟာကြီးတွေ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေ ဝါဂွမ်းနဲ့ဆွတ်ဆွတ်ပြီးတော့ သုတ်သုတ်ပေးတာ၊ တချို့ 3 4 5 ရက်နဲ့ ပျောက်တယ်။ တချို့လည်း 10 ရက် 15 ရက်ကျမှ ဒါတွေ ပျောက်သွားတယ်။ ဝမ်းတွင်းရှိတဲ့ရောဂါ ပရိတ်ရည်သောက်နိုင်တယ်။ အစာအိမ်ကင်ဆာ၊ လည်ချောင်းကင်ဆာ၊ အသည်းကင်ဆာ ပျောက်တယ်။ အမျိုးသမီးအချို့ဖြစ်တတ်တဲ့ သားမြကင်ဆာ၊ သားအိမ်ကင်ဆာတွေလည်း ပျောက်တယ်။ အူကျရောဂါ ပျောက်တယ်။ တီဘီအဆုတ်နာ ပျောက်တယ်။ နှလုံးရောဂါ ပျောက်တယ်။ အစာအိမ်လမ်းကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ၊ အူကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ ဒါတွေလည်း ကောင်းတယ်တဲ့။ စုန်းပရောဂ နတ်ပယောဂဆိုတဲ့ဟာတွေလည်း ပျောက်တယ်။ အဲ့ဒါ မှတ်ထားကြ။ ပရိတ်ရည်သုံးလို့ လျော့သွားတဲ့အခါ ပွားပွားပေးရတယ်။ ပွားတယ် ပွားတယ်ဆိုတာ ရေသန့်ထပ်ထပ်ရောတာပဲ။ အဲ့လို ထပ်ထပ်ရောလို့ရှိရင် ဒါက ပရိတ်ရည်ဟာကို အဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတယ်။ 10 နှစ်ကြာထား အာနိသင်မပျက်ဘူး။ ပရိတ်ရည်ကို တချို့ဟာတွေ လှိုင်းခတ်ပြီးတော့ ဆူနေကြတယ်။ ဟိုဘူးကြီး တော်တော်ကို ဆူနေတယ်။ ဆူကြ။ ကြည့်ကြ။ ဆူတယ် ဆူတယ်။ ဟောဒီဘူးကြီး ဆူတာ။ လွှတ်လိုက်တာ။ အောက်ကို ဝင်ကြည့်လိုက် စူးတယ်။ လှိုင်းတွေကန်းတယ်။ စူးတာ စူးတာ စူးတာ။ ရေလိုက်ချဖို့ ဖတ်ပြပါဦး။ တော့မရပါဘူး။ နောက်တော့မှကြည့်ပါ ရေလိုက်ချ နောက်တော့မှကြည့်။ ဒါ လုပ်နိုင်သောနည်း ဖြစ်နိုင်သောနည်း ခုခေတ်စကားက အထာခေါ်တယ်။ အထာဆိုသည်မှာ ပရိတ်အတူတူရွတ်ကြရင် တူတယ်။ ထိုပုဂ္ဂိုလ်ရွတ်သောပရိတ်က ထက်မြက်တယ်။ ဆိုသည်မှာ အထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ ထက်မြက်တယ်ဆိုတယ်။ အထာဟူသောစကားသည် ပါရမီဘဝနောက်ခံကို ပြောခြင်းဖြစ်တယ်။ ပါရမီထောက်ခံရင့်သန်ပြီးသောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ စိတ်စေတနာထက်မြက်တယ်။ ပါရမီကလုံလောက်တယ်၊ အကျိုးပေးတယ်။ ဥပမာ ပရိတ်ရေတကိုးထက်ခြင်းသည် ရေကအလိုလိုထက်တာမဟုတ်ဘူး။ ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အာဏာစက်အစွမ်းက ဒီထဲရောက်နေတာ။ အဲ့ဒီအာဏာစက်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောရအောင်မယ်။ ဘုန်းကြီးပရိတ်ရွတ်ထားတဲ့ပရိတ်တွေကို တိတ်ခွေတွေနဲ့သွင်းထားကြတယ်။ ရန်ကုန်မြို့ကမ္ဘာအေးက သီလရှင်ကြီးတစ်ယောက်က ပရိတ်တရားကြည်ညိုလွန်းလို့ သူကတိတ်ခွေတစ်ခုဝယ်ထားပြီးတော့ မနက်တိုင်းသူ့ကစက်နဲ့ဖွင့်တယ်။ မနက်တိုင်းဘုန်းကြီးရဲ့ပရိတ်တွေဖွင့်လို့နေတယ်။ ဖွင့်ရင်းဖွင့်ရင်း နားထောင်ရင်း တစ်နေ့တော့သူစိတ်ကူးရလာတယ်။ ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ပရိတ်ထဲမှာ အာဏာစက်တွေပါတယ်။ အာဏာစက်တွေရှိမရှိ စမ်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ ပရိတ်တိတ်ခွေဖွင့်ထားတဲ့ကစက်ရှေ့နားစားပွဲပေါ်မှာ ပရိတ်ရေပုလင်းတွေချထားတယ်။ ဒီပရိတ်ရေတွေက တကယ်လို့အာဏာစက်ရှိလို့ရှိရင် ပရိတ်ရေပုလင်းတွေထူးခြားလာရမယ်လို့ ပရိတ်ရေပုလင်းတွေချထားပြီးတော့ အပိတ်လည်းဖွင့်ထားတယ်။ 3 ရက်လောက်ကြာတော့ တိတ်ခွေဖွင့်လိုက်တာနဲ့ တခါတည်း ပရိတ်ရေပုလင်းတွေစူကြပွက်ကြတယ်။ တကိုးထက်တယ်၊ တကိုးထက်တယ်။ အဲ့ဒီကစသိကြတယ်။ ခုတော့ဘုန်းကြီးပရိတ်တိတ်ခွေတွေကိုက ဘုန်းကြီးကိုယ်စားပေါ့လေ၊ ကိုယ်ပွားတွေဖြစ်နေကြတယ်။ ရှေးခါတုန်းက မြန်မာပြည်မှာ ပရိတ်ရွတ်၍ လူလောကကြီး အေးချမ်းသာယာအောင် လုပ်ဆောင်သွားကြသော ဆရာတော်ကြီးတွေ အဆက်ဆက်ရှိကြတယ်။ ကိုယ့်ရပ်ကိုယ့်ရွာ ကိုယ့်တာဝန်ပိုင်းကျရာ ဆရာတော်တွေ သံဃာတော်တွေတိုင်းပဲ မြန်မာပြည်က သာသနာထွန်းကားသောတိုင်းပြည်ဖြစ်တော့ သံဃာတော်များက ဘေးအန္တရာယ်ကို ကာကွယ်ကြတယ်။ ဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ဖို့ရာ မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်က ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားထားခဲ့တယ်။ ဒီပရိတ်တရားတော်ကို ရဟန်းသံဃာတော်တွေက နှုတ်ဆက်ဆောင်ကြတယ်။ လူတကာတွေကလည်း ဆောင်ကြတယ်။ လူများကလည်း ကိုယ့်ဟာကိုယ်ရွတ်ဖတ်ကြတယ်။ သို့သော် ရဟန်းသံဃာတော်တို့ရဲ့ ရွတ်ဖတ်သတဲ့ဆယ်ခြင်းက ပို၍ခရီးရောက်တယ်။ သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ နှုတ်ရွတ်ချက် အာခံတွင်းမှထွက်သောစကားသည် အာဏာစက်ရှိတယ်။ တန်ခိုးကြီးတယ်၊ ထက်မြက်တယ်၊ အန္တရာယ်ကို ကာကွယ်စေတယ်လို့ လူများယုံကြည်ကြတယ်။ ယုံကြည်တဲ့အတိုင်းလည်း ဟုတ်လည်းဟုတ်ပါတယ်။ ရှေးကထင်ရှားခဲ့တာ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပို၍ထင်ရှားတယ်။ ထိုခေတ်ထိုအခါတုန်းက လူလောကရောဂါတွေဖြစ်ကြတယ်။ ကာလဝမ်းရောဂါ၊ ပလိပ်ရောဂါ၊ ကြွက်တွေကျပြီးတော့ လူသေတဲ့ရောဂါတွေ။ အဲ့ဒီနှစ်မျိုးဟာ အထူးခြားဆုံးသောရောဂါတွေ မြန်မာပြည်မှာ အကြိမ်ကြိမ်အထပ်ထပ်ဖြစ်ခဲ့ဖူးတယ်။ ဒီအခါ ရဟန်းသံဃာတော်တွေပင့်ပြီးတော့ ပရိတ်နာကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးကို အထူးတလည်ပင့်ကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပင့်တိုင်းပင့်တိုင်း ကရုဏာရှိထားပြီးတော့ ကြွရောက် ပရိတ်ရွတ်တော်မူတယ်။ တချို့နေရာ ပရိတ်နဲ့မရဘူး၊ ဘီလူးတွေဝင်တယ်၊ ပြိတ္တာတွေဝင်တယ်ဟူသော အထင်အမြင်နဲ့ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါကို စီစဉ်ပြီးတော့ အဲ့ဒါကို ရွတ်ဖတ်တဲ့ဆယ်ခဲ့တယ်။ ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါနဲ့ နှင်ထုတ်ခဲ့ဖူးတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ Paṇidhānaṃ sabbavērābhipavādaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimodanāya sabbapātuvihārāya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ puggalānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavādaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimodanāya phāsuvihārāya yā sā yāsmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ puggalānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yā sā na khamati so bhāseyya. Dutiyampi iddhāpāṭhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ puggalānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavādaṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimodanāya phāsuvihārāya yā sā yāsmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ puggalānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yā sā na khamati so bhāseyya. Katiyampi iddhāpāṭhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ puggalānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhipavādaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavimodanāya phāsuvihārāya yā sā yāsmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ puggalānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa lenassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yā sā na khamati so bhāseyya. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ puggalānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābheno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko parittaṃ dāno leno parāyano khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko parittaṃ dāno leno parāyano khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhā Tuvaṭā bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Bhismākā sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā iti satthā devamanussānaṃ. So bhagavā iti sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā iti buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā iti bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavato saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Bhismākā sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā iti satthā devamanussānaṃ. So bhagavā iti sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā iti buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Bhismākā sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ သီလသာ နမာမိ ဆဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ တိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သီလသာ နမာမိ စတုတ္ထော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သီလသာ နမာမိ သဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ တိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သီလသာ နမာမိ ဒုတိယော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ တိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဗုဒ္ဓံ သီလသာ နမာမိ ပထမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အရဟန္တံ ဝိဒု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဒုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ လောကဝိဒုံ သီလသာ နမာမိ ပဉ္စမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သီလသာ နမာမိ စတုတ္ထော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သီလသာ နမာမိ ဆဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သီလသာ နမာမိ စတုတ္ထော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သီလသာ နမာမိ သဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ တိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သီလသာ နမာမိ ဒုတိယော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ တိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဗုဒ္ဓံ သီလသာ နမာမိ ပထမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အရဟန္တံ သီဒု ဝတ သော ဘဂဝါ လောကဝိဒုံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ လောကဝိဒုံ သီလသာ နမာမိ ပဉ္စမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ လောကဝိဒု သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သီလသာ နမာမိ စတုတ္ထော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သီလသာ နမာမိ ဆဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သီလသာ နမာမိ စတုတ္ထော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဝတ သော ဘဂဝါ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သတ္ထာရံ ဒေဝမနုဿာနံ သီလသာ နမာမိ သဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ သော ဘဂဝါ တိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံ သီလသာ နမာမိ ဒုတိယော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ တိ ဗုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓော ဝတ သော ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ ဗုဒ္ဓံ သီလသာ နမာမိ ပထမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ ဗုဒ္ဓော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အရဟံ အရဟံ ဝတ သော ဘဂဝါ အရဟန္တံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အရဟန္တံ သီလသာ နမာမိ သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သုဂတော ဝတ သော ဘဂဝါ သုဂတံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ သုဂတံ သီလသာ နမာမိ စတုတ္ထော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ သုဂတော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ ဝတ သော ဘဂဝါ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ အနုတ္တရံ ပုရိသဓမ္မသာရထိံ သီလသာ နမာမိ ဆဋ္ဌမော ဝစိတ္ထပါကရော သော ဘဂဝါ ဣတိပိ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ So bhagavā itipi duggado, duggado vata, so bhagavā, duggataṃ saraṇaṃ gacchāmi, duggataṃ sirasā namāmi. Catuttho paṭirūpākāro, so bhagavā itipi duggado. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo paṭirūpākāro, so bhagavā satthā devamanussānaṃ. So bhagavā iti sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā iti buddho, buddho vata, so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā iti bhagavā, bhagavā vata, so bhagavā, bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi vata, so bhagavā, lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho paṭirūpākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata, so bhagavā, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi sugato, sugato vata, so bhagavā, sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho paṭirūpākāro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata, so bhagavā, satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo paṭirūpākāro, so bhagavā satthā devamanussānaṃ. So bhagavā iti sammāsambuddho, sammāsambuddho vata, so bhagavā, sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā iti buddho, buddho vata, so bhagavā, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo paṭirūpākāro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata, so bhagavā, arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā.